Үтүө күнүнэн Дьаҥхаадын нэһилиэгин олохтоохторо миигин бу үлэлээбит дойдуҥ Төхтөр Ленин туһунан кэпсээ диэбиттэригэр оҥостон кэпсээн эрэбин. Мин Андреев Александр Михайлович диэн Сунтаар оройуонуттан төрүттээхпин. 1967 сыллаахха Дьокуускайдааҕы государственнай университет тыа хаһаайыстыбатын факультетын бүтэрэн кэргэмминээн Александр Романовналыын кини төрөөбүт оройуонугар биир уол оҕолоох үлэлии тахсыыппыт. Ону кинилэр бу саҥа тэриллибит Герой Попов сопхуос ханаабыттара. Герой Попов сопхуос салалтата биһигини миигин суола отделениетыгар, кэргэммин Александра Романовна Хороот отделениетыгар ветврачтара анаабыттара. Ити курдук ити кыһын тус-туһунан мин суолаҕа үлэлээбитим, Александра Романова Хорообукка. Кыһын устатыгар оттон субуотаҕа баран баран өрөбүлгэ суолабар төннөн кэлэр этим. Саас сүөһү мэччирэҥҥэ таххыбытын кэннэ миигин Хорообут отделение ветвраһынан анаабыттара. Оттон кэргэммин буолла отделение зоотехнигынан. Инник үлэлии сырыттахпытына Иккиэммитин аны Төхтүр отделениетыгар ветвраһынан анаан киллэрбиттэрэ. Ити 1968 сыл күһүн балаҕан ыйын бүтүүтэ этэ. Иккиэммитин Төхтүр ориентировать врач санаан кыстыкка киириигэ Төхтүргэ көһөн киирбиппит. Оччоҕолорго Төхтүр отделениетыгар управляющайынан үлэлээбит Чурапчы киһитэ Иван Пантелеймонович Пинигин үлэтиттэн уурайан, мясокомбинакка Майаҕа директорынан киирээри көһө сылдьар этэ. Биһигини кини дьиэтигэр кинилэр дьиэлэрэ олохтообуттара. Уйбаан Пантелеймонович көһөрүгэр Дьиэтин иннигэр сарайга сааһылаабыт уокка оттор маһын биэрбитэ. Ити маһы оттуҥ, эһиэхэ хаһан мас киллэрэллэрэ, киллэрэ охсоллоро биллибэт диэбитэ күлэ-күлэ. Барахсан инньэ гынан биһигини абыраан турар. Оччотооҕуга Төхтүр дэриэбинэтэ аллара мыраан анныгар олороро, дьиэлэр бэйэ-бэйэлэригэр чугас тураллара, ыанньык хотоно дэриэбинэ хото өттүгэр баара, бороон дэриэбинэ соҕуруу өттүгэр Таастаахха, оттон отделение субан сүөһүтэ Долооҥҥо турара. Бөдьөлөк биригээдэтин борооно Бөдьөлөккө, ыанньык сүөһүтэ Маандайга тураллара. Суолаҕа холоотоххо сүөһү элбэх этэ. Миигин Долоонунан, Бөдьөлөгүнэн, Маандайынан сылдьарга анаабыт этилэр, оттон кэргэммин кыра, кыра оҕолоох, өссө оҕолоноору сылдьар буолан, Төхтүр иһин көрүөхтээх. Мин Төхтүргэ Бастаан билсибит киһим Кривошапкин Семен Дмитриевич, сэрии бэтэрээнэ, элбэх баҕайы кэпсээннээх киһи буолла. Долоонунан Бөдьөлүгүнэн эргийэн кэлэн Маандайга ыанньык хотоҥҥо киирбиппэр билсиһиннэрдилэр. Семен Дмитриевич үөрүү бөҕө, ферма үлэһиттэрин кытта билсиһиннэрдэ. Киһи кыра соҕус уҥуохтаах доярканы кытта билсиһинэрдэ бу Анастасия Захаровна диэн буолла. Анастасия Захаровна өссө элбэх кэпсээннээх киһи буолла. Кини ферма старшайа эбит. Ити курдук үлэлиир сирдэрбин кытта билси, билистим, сырыттым. Ветеринардар анал аттаах эбиппит. Ый буолаат дуу, саҥа управляющай кэлэр диэн биһигини ветеринарнай аптекаҕа көһөрдүлэр. Ити кэмҥэ кэргэним иккиһин оҕолонно уонна оскуолаҕа иккис кылааска үөрэнэр мин балтым баар. Хайыахпытый, кыараҕас да буоллар, көстөхпүт дии. Оччо дьиэ көстүбүтүгэр баһыыба быһыылааҕа. Ыанньык хотонунан ыанньык икки хотонунан турара. Үлэһиттэр саҥа сопхуос буолан хамнастарын ыйга иккитэ ылар буоланнар, үлэ күүскэ барар быһыылааҕа. Үлэ туран хаалбытын олох өйдөөбөппүн. Оччоттон ынахтар хотоҥҥо уулууллара, хотон иһэ уу бөҕө буолара. Ону Саарын Сэргэй диэн үлэһит сыарҕаҕа икки буочуканы субуруччу сытыаран баран ынахтар ииктэрин күнү быһа баһара, тохтообокко, барахсан үлэһит киһи этэ, уончата кырынар. Биир өйдөөн хаалбытым оччоттон эр дьоннор дайааркалыыр этилэр Ынах бөҕө төрөөн, үүт ырааһын иһин үлэ күүскэ барара. Кэмиттэн кэмигэр ветеринардар үүт ырааһын бэрэбиэркэлиибит. Биир сарсыарда үүт ырааһын бэрэбиэркэлии турдахпына, Баайсап Илья диэн дуойар икки биэдэрэлээх үүтүн киллэрбитигэр үүтүн үрдүгэр халаатыттан сыыс от түспүтүн көрөммүн Үүтүн кирдээх тутумаҥ, сиидэлээтин диэбиппэр киһи мөһүргэннэ да, биэдэрэлээх үүтүн сирэйгэр саба ыһыам диэтэ да эһэ охсон ылла, хата атын ааны тэлэйэ тэбэн баран таһырдьа үүтүн ыһан кэбистэ уонна үөхсэн баран тахсан баран хаалла. Итинник кыстаан баран 1969 сыллаахха бэс ыйыгар биһигини миигин суола отделениетыгар управляющайынан кэргэммин Александра Романованы ветпраһынан анаатылар. Төхтүргэ иккис киириибит 1976 сыллаахха күһүн Сопхуос киин аппараата Бэдьимэттэн Төхтүргэ үөһэ бөһүөлэккэ көһөн киирбитэ уонна 1983 сыл олунньу бастакы күнүгэр дылы Төхтүргэ олорбутум, үлэлээбитим, сопхуос кылааннай ветбырааһынан, сопхуос солбуйааччы директорынан уонна паркомунан. Ити кэмҥэ Төхтөр отделениета сопхуос саамай улахан отделениета этэ. Кыстыыр ынах сүөһүтүн ахсаана 2410 төбө, 180 гектарга хортуоска ыһыытынан, бурдук үүннэриитинэн дьарыктанара. Ити үс салаа Төхтөр отделениета куһаҕана суох көрдөрүүлэри ситиһэр. Хортуоска гектардан ортотунан сеттуоннуу, тоҕуһуоннуу сентнер үүнүүнү ылара. Идэйдэйбит звенолар үлэлииллэр Баишев Алексей Николаевич хомуньуус, Цой Валентин Дэн, Романов Николай Петрович. Баишев Алексей Николаевич Үлэ Кыһыл Знамята уордьан ылар, Цой Валентин диэн хортуоскаҕа оройуоҥҥа рекорд олохтуур. Романов Николай Петрович гектардан 38 центнер сэлиэһэни үүннэрэн республикаҕа рекорд олохтуур. Бу ситиһиилэр ылбычча кэлэ охсубатахтара. Төхтүр отделениета уоппуттаах идэтинэн агроном Бугаев Николай Дмитриевич управляющайын үлэлиир, управляющайын үлэлиир. Биригэдьиир сүөһү биригэдьииринэн сэрии ветерана Кривошапкин Семен Дмитриевич бу Маандай өттүн көрөр. Агроном идэлээх Койсова Галина Федосеевна хортуоскаҕа звеноводтуур. Бары үлэҕэ көмөлөһөөччүтүнэн Кировоорсун Александра Павловна Павловна олохтоох сельсовет председателэ партийнай тэрилтэ секретарэ Тимофеев Иван Уйбанович, оскуола директора Корякин Иван Иннокентьевич бары биир санаанан үлэлээн ити ситиһиилэри кэлбиттэрэ. Итини таһынан сүөһү үлэтигэр ветврач Макарова Анна Павловна салайааччылаах ветспециалистар Попова Валентина, Елисеева Ульяна үлэлииллэрэ. Сүөһүнү көрүүгэ-истиигэ, аһатыыга, харайыыга учуонай-зоотехник Тимирязевскай академияны бүтэрбит Холмогорова Лидия Егоровна, биригэдьиирдэр Дмитрий Виктор Васильевич, Попова Федора Никитична, зоотехник Шарин Евдокия Сергеевна утуйар ууларын, аһыыр астарын, дьиэлэрин-уоттарын умнан туран, ис дууһаларыттан бэринэн туран үлэлииллэрэ, дьону көҕүлүүллэрэ. Ол иһин бары фермалар сүрдээх таһааралаахтык үлэлииллэрэ. Кыыс оонньообут диэн фермаҕа элбэх оҕолоох, 14 оҕолоох Александра Семенова Кулаковская, Үнэгэттигэ Павлов Василий Михайлович, Кэскилгэ Попов Егор Николаевич, Маандайга Калмакова Анастасия Захаровна, ыччат наставнига Ленин орденнаах Винокуров Павел Соппонович үлэлииллэрэ. Үүтү ыһыҥҥа, сопхуоска эрэ буолбакка, оройуоҥҥа киэҥник биллэллэрэ. Ити түмүгэр 1985 сыллаахха Сарин Павел Петрович республика рекордун олохтуур, 6 072 лиитир үүтү хас биирдии ынаҕыттан ыыр, ити хас сыл ааста 37 сыл сылыгар барда даҕаны тупсарылла илик. Ити соҕотох Павел Петрович ситиһиитэ буолбатах, бу бүтүн коллектив, сопхуос племенной үлэтэ эбэтэр саҕалаабыт селекционер-зоотехник Амбросьева Светлана Архиповна сыралаах үлэтин салҕаан Төхтүр отделениета ветврач Макарова Анна салалтатынан көҕүлээһининэн контрольнай двор тэриллибитэ. Онно Павел Петрович ферма старшайынан анаммыта уонна ыччат комсомольскай фермата диэн аатырбыта. Ферма тэриллиэҕиттэн оччотоо сопхуос кылаанын зоотехника Иван Уйбаан Мефодиевич Полоников Бэлиэтээһининэн, 210 үрдүк бородуукталаах ынахтар иитиллэн ити фермаҕа иитиллэн тахсыбыттара. Бу ферма коллектива оройуоҥҥа бастакыннан ынаҕы тоҥ сиэмэнэн буоһатыынан элбэх уоту мунньуммута. Маныаха осеменатор Нестерова Анна Сидоровна элбэх кыһамньытын ууран үлэлиирэ, ол түмүгэр сыһыарыллар ынахтары 100% ууланарын ситиһэрэ. Өссө төгүл бэлиэтээн этэбин, Сарин Павел Петрович үлэҕэ үрдүк кирбиини ситиһиитэ, өр сыллаах селекционнай племенной үлэ, специалистар Холмогорова Лидия Егоровна, Шарина Евдокия Сергеевна, Макарова Анна Павловна, Кривоосина Маргарита, Байсова Зоя Иннокентьевна уонна Куприянова Акулина осеменатордар үлэлэрин түмүгүнэн ити кыайыылар ситиһиллибиттэрэ. Өскөтүн Өскөтүн Советскай Союз ыһыллыбатах буоллар, Павел Петрович олохтообут рекорда тупсарыллыбыт буолуон сөбө. Ити 37 сыл ааста өссө хаһан тупсарыллара биллибэт. Субан сүөһү биригэдьииринэн Арамаап Николай Прокопьевич үлэлээн үлэлии сылдьыбыта эмиэ сүрдээх тэрээһиннээх үлэһит этэ. Борооскуну төлөһүтүүгэ ордук таһаарыылаахтык Төхтүрдэн Шарина Екатерина Егор Романовна, Петицина Федора Семеновна, Седалищева, Исаевтан Шишигина ордук таһаарыылаахтык үлэлииллэрэ. Төхтүр отделениетыгар төрүкү үлэһит дьоннордоох отделение. Ол курдук сүөһү үлэтигэр Ленин орденнаах Павел Сопромович Винокуров, Үлэ Кыһыл Знаята уонна Норуоттар доҕордоһуу ордена Егор Николаевич Попов, Норуоттар доҕордоһуулара орденнаах Калмакова Анастасия Захаровна, Саха СССР Верховнай Советын депутатынан үлэлээбит Тарабукина Парасковья Иннокентьевна ордук таһаарыылаахтык дьону көҕүтэр, сирдиир гына үлэлииллэрэ. Кырдьаҕас үлэһиттэр Чеваловская Мария, Пермякова Мария, Стручкова Соломония Васильевна, Байсова Елена Иннокентьевна, онтон да аты үгүс үлэһиттэр сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлииллэрэ. Билиҥҥи бириэмэ буоллар, ити дьон бары норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһиттэрэ буолбут аатырыа этилэр. Хомойуох иһин ол саҕана дьон бары күүскэ үлэлиир бастыҥтар бастыҥнар эрэ үрдүкү наҕараадаҕа тиксэллэрэ. Манна фермалар ыччат комсомольскай фермалара бу ол саҕана аатыра сылдьыбыта Кэскил ыччат комсомольскай фермата бу оройуоҥҥа эрэ буолбакка республикаҕа кытта биллэрэ. Манна ферма старшина Попов Егор Николаевич ырыаннан анньа сылдьар киһи этэ олох. Наставнигынан Павел Соппунович Винокуров Ити коллективка элбэх ыччаттар үлэлээттэр. Биллэн турар, бу манна бастакыннан Павел Петрович мантан тыыллан-хабыллан тахсыбыта. Ол курдук Романова Дуня, Максимова Максимова диэн кыргыттар кылааһынан тахсан үлэлээн, ыччат комсомольскай фермата диэн сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлииллэрэ. Төхтүр инники эппитим курдук сүрдээх үлэһит дьоннор. Биир династияны ылан көрүөҕүҥ. Соҕотох Саарын аймахтарыттан Саарина Мария Яковлевна Ыстаханов Мария диэн уордьаннаах Сарын Николай Михайлович Ньукулааба Кыһыл Үлэ Кыһыл Знамята уордьаннаах, Сарина Екатерина Романовна Үлэ Кыһыл Знамята уордьаннаах, Павел Петрович Сарин бу Хотугу сулус, Саха сирин Хотугу сулус уордьаннаах. Отделение управляющая Үлэ Кыһыл Знамята уордьаннаах Бугаев Николай Дмитриевич. Ити курдук киһи аахтар ааҕан бара туруох курдук талыы үлэһит дьоннордоох Дьаҥхаады нэһилиэгэ Төхтүр отделениета. Үлэһиттэри үлэҕэ көҕүлээччиннэн советскай кэмҥэ үлэһиттэр икки ардыларыгар социалистическай куоталаһыы ону сатабыллаахтык салайааччы бэйэтинэн бэйэтин кэмигэр биригэдьииринэн ынах сүөһү биригэдьииринэн ыанньыкка үлэлээбит Попова Федора Никитична отделение үлэтин социалистическай куоталаһыытын иилээн-саҕалаан ыытара. Ити курдук бу итини тэҥэ сылгыһыттар эмиэ сүрдээх үчүгэйдик үлэлииллэрэ. Ол курдук Владимиров Кеса, Портнягин Оппуонньа, Степанов Юрий бу сылгы иитиитэ манна тыа сиринээҕэр уратылардаах. Тоҕо диэтэххэ саас буолла да сылгыларын сылгы барыта кыһын өрүскэ кыстыыр. Ону хаас уу кэлиитигэр барыта үүрэн таһааран манна улахан хампаанньа курдук буолар. Өскөтүн уу бара турда сылгы киирдэҕинэ сылгы ууну кытта мууһу кытта барсан хаалар кутталла. Онон сылгыһыттар сааскы кэмҥэ манна күнүн-түүнүн аахсыбакка үлэлээччилэр. Дьаҥхаады нэһилиэгин исполкомун председателинэн үлэҕэ уопуттаах, сопхуоска главнай механигынан Төхтүр отделение управляющайынан үлэлээбит Тимофеев Иван Иванович сүрдээх таһаарыылаахтык оройуон биир саамай уопуттаах совет председателинэн үлэлээбитэ, отделение партийнай тэрилтэтин секретарынан үлэлээбитэ, үлэ бары көрүҥэр үрдүк көрдөрүү ситиспиттэрэ. Иван Иванович үлэлиир кэмигэр үөһээ бөһүөлэк тутуллубута. Бука, онно сэбиэт киһи элбэхтик сүүрдэ-көттө буолуо. Саҥа бөһүөлэк, саҥа кулууп, оскуола, элбэх олорор уопсай дьиэлэр, центральнай хочуолунай, музей, сопхуос хонтуората бу барыта Төхтүр дьоно дьонун санаатын төһөлөөх өрө көтөхпүтэ буолуой саҥа дэриэбинэ үөскээһинэ мыраан үрдүгэр. Зона үлэтэ оскуола учууталлара, учууталлара зонаҕа начальник үлэлииллэрэ, дэриэбинэ оргуйан олороро. Манна зона зоналары салайааччынан оскуола завуһа Нина Федоровна общественность советын председателинэн үлэлиирэ. Сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Оттон кулууп үлэтэ эмиэ туһунан кэпсээн. Манна Анна Семеновна Зыкова диэн салалтатынан бу кыра тимир кыырпаҕын маҕаньыыт бэйэтин тула тардан ыларын курдук Анна Семеновна салалтанан дьон умсугуйан туран бу кулуупка кэлэн дьарыктаналлара. Ити барыта партийнай тэрилтэ сэкирэтээр сельсовет председателэ Иванович Тимофеев үлэтин төһө сөптөөхтүк аттаран турабыттан туоһулуур. Биһиги дьиэ кэргэн ити сүүрээҥҥэ биир таммах саҕа туһалаах буоллахпытына, онтон сүрдээҕин үөрэбит. Биһи Төхтүргэ Саҥа Төхтүргэ, Төхтүргэ саҕа үчүгэйдик дьону сэргэни кытта таба өйдөһөн үлэлэппит суох. Онон түмүктээн эттэххэ, Мэлдьэхси уолаттара Буҕаап Ньукулай Дмитриевич, Тимофеев Уйбай Иванович, Уйбай Иванович Дьаҥхааны нэһилиэгэ Төхтүр отделениета үрдүк көрдөрүүлээх ситиһиилэрэр улахан оруоллаахтар дии саныыбын. Итини тэҥэ Төхтүр отделениетыгар управляющайынан үлэлээбиттэрэ. Үлэлээбиттэрэ сопхуос саҕаланыаҕыттан Пинигин Иван Пантелеймонович Чурапчы киһитэ бу мясокомбинакка дириэктэринэн барбыта. Тимофеев Уйбаан Иванович кини Дьаҥхааны нэһилиэгэр сэбиэт председателэ буолбута. Буҕаев Ньукулай Дмитриевич Үлэ Кыһыл Знамя уордьаннаах Майаҕа промкомбинакка дириэктэринэн барбыта. Чупров Сэмэн Петрович Алдан сопхуоска парконан барбыта. Ити даҕаны туоһулуур бу Төхтүр отделениета бастыҥ үлэлээх буолан кини салайааччылара управляющай атын сиргэ үрдээн барбыттара. Дальше ити кэнниттэн Буҕайа Илья Прокопьевич, Тараукун Валерий Егорович, Гоголев Афанасий Афанасьевич, Сергучев Валерий Егорович үлэлээн ааспыттара. Төхтүр отделениета атын тыа отделениеларыгар уратылаах. Тоҕо диэтэххэ кини өрүскэ сирдээх, алааска бу бөдьөлөк долоон сирдэрэ алаас сирдэрдээх. Онон кини айылҕаттан хаппырыһыттан улахан тутулуга суох. Уулаах дьылга кини тыаҕа оттуур, оттон кураан сылга өрүскэ оттуур. Онон кини кыстыгы тыа отделениеларынааҕар чэпчэкитик кыстык кыһалҕатын чэпчэки туоруур. Ол да сиэринэн Төхтүр дьонноро бу Бэстээҕи кытта, бу куораты кытта, бу Сатайы кытта сибээстээх буолан киириилээх-тахсыылаах, кэпсэтиилээх, ылсыылаах-бэрсиилээх дьоннор уонна туруорсар да боппуруостарыгар эмиэ оннук кини оруннаахтык уонна хайаан да ситиһиилээхтик туруорсаллар. Бу Төхтүр отделениетыгар эрдэттэн өссө холкуос, холкуос саҕаттан искусственнай сиэмэ саҕаламмыт буолан, сүөһүлэрин боруодата тыа отделениеларынааҕар ордук этэ. Онон үүтү ыаһыҥҥа кинилэр тыа отделениетыттан ордук үрдэбилгэ турар этилэр. Ол иһин бу племенной үлэ Төхтүргэ күүскэ барбыт буолан, Төхтүр отделениетыттан Герой Попов сопхуос атын оройуоннарга Чурапчыга, Тааттаҕа, Уус Алдаҥҥа, Арҕаа Хаҥаласка, онтон да атын улуустарга тыһы сүөһү тыһаҕастары атыылыыр этилэр. Так, Инник этэн тураммын өссө бу төхтөрө диэн икки сурата биэри сылгылар өрүскэ кыстыылларына кыстыыллар диэбитим онон сибээстээн Төхтөр отделениетыгар территориятыгар тыа сириттэн ырыганнааҕы сылгылары өрүскэ киллэрдэхтэринэ сразу сылгылар килэрис гына түһэр буолуо. Кинилэр талах быыһын хаһан аһааннар уонна талаҕы кэрбээн сиэннэр, бэйэлэрэ да билбэттэринэн бу үөннэрин түһэрэн, доруобуйаларын тупсаран кыстыгы этэҥҥэ туорууллар. Инник этэн тураммын Төхтөрө отделениета үлэһит дьоннордоох отделение. Ол да иһин үлэ бары көрүҥнэрэ ити эппитим курдук бастыҥ көрдөрүүнү ситиһэллэрэ. Оттон олох укулаата уларыйда. Билигин хайдах балаһыанньалаахтарын улаханнык ырыҥалаан билбэппин. Онон этиэхпин баҕарабын бу ыччаттар бу саҥа олох батыһан үлэлээн үчүгэйдик үлэлээн-хамсаан бу Саха АССР 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсөөрү олоробут. Олох онон эрэ бүтэн хаалбат, салҕанан бара туруоҕа. Онон ыччаттар бу аҕаларгыт, эһээлэргит үлэлэрин салҕаан, өссө үчүгэйдик дьаһанаҥҥыт, үлэлээн-хамсаан, эһэлэргит, эбээлэргит, аҕаларгыт ситиһиилэр салгыы сайыннарыҥҥыт, өрөгөйгүт үрдүү туруҥ, үлэлээх, астаах, таҥастаах дьон, дьоллоох дьон буолуҥ диэн этиибин бүтэрэбин.